Manossa jiyâ mon ghi' sehat, bi' napso ètèng-bhântèngngaghi. Èkalanthang bi' napso. Kèr-pèkkèr bi' ghulâ ongghuwân. Ghulâ bân panèka mon ghi' sehat bi' napso nèka ètèng-bhântèngngaghi ongghu. Èngghi, kan? Lambâ' mon ghi' lo' andi' terro mellèya tana. Ghân tana bâ kèng ma'lè andi' dhi'-andi', kèng ma'lè andi' bâ'-sabâ'. Mampu mellè tana. Marè. Ya Allah, jhâ' bisa amajâgâ roma kèng ma'lè alaèn. Dinah makè ta' rajâ, sè pentèng kèng ta' katoro' mon ojhân. Mampu majâgâ roma, nyangghu marè. Ya Allah, jhâ' bisa amasang ghulâng kèng ma'lè cekcek ta' tamanco'. Bisa amasang ghulâng. Ya Allah, jhâ' bisa angolè'èn kèng ma'lè mon nyandher ta' kotor tengnga. Mampu èpangolè'èn, nyangghu marè. Ya Allah, jhâ' bisa amasang keramik ngara kèng ma'lè mon abhâjâng ma'lè bersè. Mampu keramik, nyangghu marè. Ya Allah, jhâ' bisa amasang paghâr kèng olar lè ta' maso'. Mampu masang paghâr, nyangghu marè. Jhâ' bisa amasang paving, ya Allah, kèng mon ojhân lè ta' leddhuk. Romana marè, paving ghântheng, paghâr rapi. Orèngnga ngallè ka kobhurân. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. الآية، صدق الله العظيم، أما بعد. Ulama'una al-a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè molja Kyai Haji Abdus Sami, beserta seluruh jajaran para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Nyo'on sapora dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ, namon meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat beserta aparaturèpon, sahibud da'wah wa sahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Mu'abbas dan Ibu Amsuwa, jhughân Bapak Sa'ud sareng Ibu Fatimah. Sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi salameddhân khatmil Qur'an antara Ananda Gladiza Evalina Ramadhani, tor jhughân Muhammad Wildan Fahri Junaidi. Samoghâ'â sareng Allah kalabân acara tasakkuran khatmil Qur'an, akadhiyâ jhânjhi dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kalabân èsokkori ètambâi nè'matta Allah. Kalabân èsokkori khatmil Qur'an sa'at mangkèn. Samoghâ'â sè kaduwâ sè ampon èsalameddhi Qur'anna sajân èpadhâddhi pottra-pottra sè senneng è dâlem maos Al-Qur'an, bân samoghâ'â sareng Allah bânnè coma bisa maca mandhâr bisa angapallaghi Al-Qur'an. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah sa'at mangkèn ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong lèngghi bân apolonga kaulâ ajunan dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Samoghâ'â bânnè coma apolong è ka'dinto bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan sareng Allah pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân bhâjjhrâ kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Shalawat salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan èpatermaso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Sè ghellâ' pamaosan shalawat ampon èmaos èpimpin areng-sareng kalabân majelis shalawat Ar-Rayyan. Samoghâ'â èpadhâddhiyâ lèsan-lèsan sè ahli ashalawat, sehingga kaulâ bân ajunan è dhunnya èpatekka hajhât, è akhèrat èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafaat. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, bâdâ sèttong dhâbu dhâri Al-Imam Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Dân kaulâ serrèng madâpa' hal ka'dinto, karna bânnya' masyarakat otabâ manossa otabâ kaulâ bân ajunan sacara khusus ka'dinto bânnya' sala sangka. Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi nèka toman adhâbu. È dhâlem dhâbuna Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi adhâbu, "Ar-rizqu ala arba'i darajatin." Manossa nèka bi' Allah èparèngè rejhekkè. Bân rejhekkèna manossa ka'dinto bâdâ empa'. Bân sè empa' nèka tingkatta cem-macem lo' dhâ-padâ. Kaulâ bân ajunan mon èkandhâi rejhekkè, palèng sè èpèkkèr kaulâ bân ajunan pèssè, ta' ènggi, Ka'? Mangkana mon adu'a rejhekkè, "Allahummarzuqna rizqan halalan wasi'an mubarakan katsira bi ghairi ta'abin wala musyaqqatin." Ya Allah, dân kaulâ nyo'ona rejhekkè sè bânnya', sè halal, sè ta' osa alako, sè ta' osa lesso, sè ta' osa paya. Jhâng malaèkat, tèdung deh. Ternyata ca'èpon Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi, rejhekkè nèka bâdâ empa', hadirin. Dhân dhâggi' kaulâ bân ajunan pas ngartè, ternyata kaulâ bân ajunan andi' rejhekkè bâri'-bâri' kèng kaulâ bân sampèyan ta' aromasa. Ada empat macam rejhekkè, bân sè empa' nèka acem-macem, maka tingkat lo' dhâ-padâ. Sè partama, ca'èpon Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Al-malu adna darajatir rizqi." Rejhekkè nèka bâdâ empa'. Sè partama, al-mal, dhunnya, pèssè, nèka rejhekkè. Tapè dhunnya rejhekkè nèka, rejhekkè sè aropa pèssè nèka, lho. Rejhekkè sè aropa dhunnya nèka, adna darajatir rizqi, panèka palèng mabâ tingkatna dârâjhâddhâ rejhekkè. Dhâddhi, dhunnya pèssè nèka rejhekkè, tapè pèssè bân dhunnya nèka tamaso' tingkatan rejhekkè sè palèng mabâ. Rejhekkè bâdâ empa', sè palèng mabâ nèka dhunnya. Sè palèng mabâ nèka pèssè. Padahal ca'na kaulâ bân sampèyan kan nèka sè palèng tèngghi, Ka'. Ca'èpon orèng Sumenep, "Uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang." Bhender? Abbhu, mon teppa'na pèssè, hadirin. Jhâ' makè sè loros bilu. Mon teppa'na pèssè makè sè bilu, loros. "Idza kanal modal, wujidal model." Mon bâdâ modalla makè modella noro'. Bil fulus, mulus. Mon teppa'na pèssè, lancar urusanna apa'a bhâi, Ka'. Empèyan terro dhâddhiyâ napa, kor bâdâ pèssèna, bisa napa ta' bisa? Terro dhâddhiyâ bupati Sumenep, kor bâdâ pèssèna, empèyan. Mon lo' dhâddhi, kèng pèssèna korang bânnya'. Apa tajhem pèssè rè, Ka'? Tajhem. Mon teppa'na pèssè nèka. Terro dhâddhiyâ gubernur, pabânnya' pèssèna, Ka'. Terro dhâddhi bupati mangkèn nèka minimal andi' dana 80 miliar. Mon èpèkkèr ka kaulâ, mon andi' 80 mèghi' dhâddhi bupati, sè nerranga kan tèdung è roma ta' wet-ruwet mèkkèrè orèng nya'-bânnya'. Abinè pèbâ. Mon pèssè 80 miliar, Ka', sè è bundhâ jâ ghellem ka sampèyan. Bhender. Sampèyan makè lo' patè ghântheng mon mobil Alphard, noro'. Makè ghântheng mon adhârât. Ghu ta' ghellâ'. Bhender, bhender. Mangkana suami kerja, istri belanja. Suami nganggur, istri kabur. Napa okorna pèssè? Terro dhâddhiyâ napa'a bhâi mon bâdâ pèssèna dhâddhi, mon lo' dhâddhi kèng pèssèna korang, yâ buktèna pèlèyan ri'-bâri' rowa, Ka'. Dâ' remma pèlèyan ri'-bâri'. Jhâ' rèng kanto mon tanya'aghi, "Mèlè sapa, tè?" Yâ, ta' noro' acekcek, noro' atèkos. Ta' noro' asèket, noro' asatos. Bhender? Oh, ngako kabbhi. Ternyata dhunnya pèssè nèka ya rezeki, tapè rezeki palèng mabâ. Anapa mè' rezeki palèng mabâ? Perhatikan. Ternyata dhunnya pèssè nèka bânnè coma èbâghi ka orèng Islam, hadirin. Orèng kafir èberri' bi' Allah. Ternyata pèssè dhunnya nèka bânnè coma èbâghi ka orèng sè to'at, orèng sè amoso bân Allah èberri' bi' Allah. Ternyata pèssè dhunnya nèka bânnè coma èbâghi ka orèng sè semma' ka Allah, sè jhâu èberri'. Mala mon dâ-padâ kèng maèn dhing-bhândhingan, sè Islam bân sè kafir, bânnya'an sè kafir pèssèna, Ka'. Sè ma'siyat bân sè to'at, haram soghiyân sè ma'siyat. Bhândhingngaghi mon ta' parcajâ bi' empèyan. Mon sè la ajâng-bhâjâng. Wuh, jhâ' mobil dheng-ghedheng. Ghulâ bân sampèyan sè abhâjâng ètto', sè la andi' sepeda motor, tung rantèya pegghâ' ètto' lè, Ka'. Ongghuwân mon dâ-padâ dhing-bhândhingan, ghâmpangan sè ma'siyat ka dhunnya nè. Lakar Allah bâdâ jhânjhina dâlem Al-Qur'an. Èpakowat dhâbuna Allah, "Falamma nasu ma dzukkiru bihi fatahna 'alaihim abwaba kulli syai', hatta idza farihu bima utu akhadznahum baghtah, fa idza hum mublisun." Falamma nasu ma dzukkiru, ketika manossa nèka loppa ma dâ' ka bhârâng dzukkiru sè èpaènga', ponapa manossa bihi kalabân emma, fatahna 'alaihim abwaba kulli syai'. Orèng sè loppa ka syari'at, orèng sè lo' endâ' ka aghâma, orèng sè majhâu dâri to'at, orèng sè lo' nyembhâ ka Allah, fatahna 'alaihim abwaba kulli syai'. Èbukka' bâng-labâng kaghâmpangan bi' Allah. Ngurus nèka ghâmpang, ngurus nèka lancar, alako hasèl. Nèka mon rèng ma'siyat. Tèngghu, bâgiyân orèng sè ma'siyat. Romana rajâ, tokona rajâ, mobilla rajâ, binèna. Wah. Wah, nyangguwâ binè drum bi' empèyan. Manossa nèka sajân ma'siyat, sajân ghâmpang ngurusè. To'at ghulâ bân sampèyan, jân malarat. Bhender, bhender. Lakar bâdâ jhânjhina Allah. Tapè empèyan jhâ' kèr-pèkkèran, jhâ' dhing sè èparèngaghi Allah nèka bâdâ istidraj. Bâdâ sè rezeki. Bâdâ istidraj, solaghân, kèngèng solag. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Orèng-orèng sè ma'siyat nèka lho, orèng-orèng sè lo' ibadah nèka lho, bhâkal èberri'i solaghân bi' Allah dâri jhâlân sè ta' èkasangka. Sè èberri' ta' aromasa jhâ' nèka kèng solaghân, nyangghu nè'mat, nyangghu rezeki. Padahal kèngèng solag bi' Allah, kèngèng ghâbây nè-bânè. Padâna bân sampèyan mancèng jhuko' mujair, sampèyan mon terro èkollèya jhuko' kan èberri'i pakan ghâllu kan, ghi? Èberri'i pakan bânnè kèngèng pakananna. Kèngèng ghâbây bânè pakan. Jhâ' pas sampè' kakan, mon pas sampè' èkakan bi' mujair, bânè. Potto nè tas bâjân marè. Mangkana mon pèyan tapangghi bân orèng kafir, tapangghi bân orèng ma'siyat, bânnya' pèssèna, bânnya' mobilla. Jhâ' ca'-ngoca', pèyan la ngoca' sanèka. Mujair jhuko'. Sèyongan, kèng jhâ' jâgâ tako' èpapèyar. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi rezeki nèka bâdâ bârâmpa? Empa'. Sè nomer sèttong, dhunnya, pèssè. Dhunnya, dhunnya nèka iyâ napa'a saos, roma, sepeda motor, mobil, pèssè. Nèka rezeki adna darajatir rizki, palèng mabâ dârâjhâddhâ, jelas, jelas. Jelas, palèng mabâ ghi. Wal afiyatu. Nèka dhâbuna Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Wal afiyatu, sementara sehat, a'la darajatir rizki. Sehat nèka palèng tèngghina dârâjhâddhâ rezeki. Arè, ghu ta' pasokkor sampèyan marèna. Alhamdulillah. Dhâddhi engko' jhâ' andi' rezeki sè palèng tèngghi. Ta' andi' dhunnya tapè andi' sehat. Nèka rezeki sè palèng tèngghi. Ma' tèngghiyân sehat ètèmbhâng dhunnya. Karna orèng makè andi' pèssè mon ta' andi' sehat ta' kèra samporna, Ka'. Orèng sè sehat makè ta' andi' dhunnya pagghun senneng. Kèng orèng sè andi' dhunnya mon ta' andi' sehat ta' kèra arassa'aghi nyaman. Tor kadhâng manossa nèka tabâlik, mon ghi' sehat, èpanyarè pèssè. Kèng pèssè pan la bâdâ, èpanyarè sehat. Bhender, bhender. Bhâdhân mon ghi' sehat, ta' èna-rèna bi' sè nyarè pèssè, ghi. Kèng pèssè kapan la bânnya', ghu ta' pèssèna èpanyarè sehat, jhâ' orèng ngomongè. Jhâ' jâ-ngajâ, jhâ' jâ-ngajâ. Jhâ' jâ-ngajâ. Rezeki sè palèng tèngghi nèka sehat bânnè dhunnya. Anapa? Dhunnya parlo ka sehat. Sementara sehat ta' parlo ka dhunnya. Èbâli'na polè. Dhunnya parlo ka sehat, sehat ta' parlo ka dhunnya. Napa sè èkoca' dhunnya parlo ka sehat? Sampèyan makè soghi mon sakè' ta' kèra nyaman. Kèng orèng mon bârâs makè mèskèn, senneng ta' senneng? Dhâddhi, ternyata nyaman nèka bânnè marghâ soghina, marghâ sehatta. Sampèyan onèng mobil Alphard, Ka'? Alphard nèka arghâna ghân 1 M 600. 1 M 600 nèka mon kabelli cendhul ngambâng kanto nèka. Dhisa napa kanto nyaman? Topo tè lao'. 1 M, jhâ' mè' cè' lanjhângnga tang katoju'an. Temmo dâ' iyâ tang binè èghibâ ghellâ'. Mayu, Lè', pola bâdâ sè neng adinna. Ngampen dong bi' ko' marèna kakè. Anu, soro molè kadâ', Ka', nèka, soro molè kadâ'. Molè, molè. Di, molè, di. Allahumma sholli ala Muhammad. Nè, buktèyaghina. Nyaman nèka bânnè marghâ dhunnya, tapè nyaman nèka marghâ sehat. Sampèyan soghi, pas sampè' bisa mellè mobil Alphard. Ghâjâ' bân angghâ jhâ' Alphard. 1 M 600, Ka', Alphard nèka. 1 M 600 nèka, hadirin, mon èbâddhâi kardus, nèka pa' kardus pèssèna, Ka'. Pa' kardus, kardus sarè mè' atosan. Atosan kabbhi nèka ghi' pa' kardus, 1 M 600 nèka. Dhâddhi, mon ngobângna Alphard, nèka ghi' andi' pèssè atosan, pa' kardus sarè mè' atosan èbu kabbhi. Mellè Alphard sampèyan. Kèng sampèyan makè andi' mobil Alphard, makè mobilla ghântheng, makè mobilla lanyo, kèng sampèyan teppa'na panyakèt, jhâ' jâ-rajâ, Ka'. Teppa'na dun-budun bhâi tello' bângkong. La nompa' Alphard, jâ bân, "Adhu, adhu, adhu, adhu." Padahal Alphard sè ètompa', aserro sampèyan mon teppa'na dun-budun. Padahal sè ètompa' makè Alphard mon bi' dun-budun sakè', sampèyan makè nompa' Alphard ta' kèra nyaman. Kapan teppa' jâ, "Adhu, ya Allah, adhu, adhu." Sè ètompa' dheng-kodheng, onèng dheng-kodheng sampèyan? Dheng-kodheng sè dâ' buntong rè. Napa nyamana carè kantha? Dhong-odhong, nèka ekkon nyamana ghi. Sè adâ' atang è budi nèka lho. Pickup. Sampèyan nompa' pickup. Kèng sampèyan sehat, makè èghibâ to-bâto, aghellâ'ân sampèyan rasanan hak-jârâhakan ta' èghâressa. Padahal sè ètompa' pickup, ghâjâ' jhâu bân Alphard nèka. Kèng sè nompa' Alphard bânnè panyakèt sara, ta' akandhâ'â jantung, liver, ta' akandhâ'â panyakèt sara, dun-budun. Bi' dun-budun sampèyan. Makè andi' Alphard, Ka', kèng mon bi' dun-budun. Sementara sè nompa' pickup, kèng bârâs, makè ètal-pentallaghi è to-bâto, enjâ' ghellâ'ân rasanan orèng ta' èghâressa jhâ' nompa' apa. Torè, sehat ta' parlo dhunnya, ghi. Tapè dhunnya parlo polè. Sampèyan mon sehat, Ka', makè sè èdhâ'âr jhuko' gherrâng bân ghângan moronggi, nè'mat napa ta' nè'mat? Sampèyan mon sakè', Ka', makè sampèyan soghi bisa mellè ko' ajâm bân ko' sapè. Ko' sapè nèka paè' ka orèng sakè', Ka'. Ko' sapè paè'. Kèng mon orèng bârâs makè ko' gherrâng mè' pas nyaman. Dhâddhi, ternyata bânnè dhunnya sè manyaman, tapè sehat. Mangkana pantes ca'èpon Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi, sehat nèka è attassa dhunnya. Karna orèng nèka mon andi' sehat makè ta' andi' dhunnya samporna. Kèng makè la andi' dhunnya mon ta' andi' sehat lo' kèra torassa, Ka'. Mellè mobil pètto', kèng mon orèngnga lumpuh, kursi roda sè ètompa'. Ka mobil lo' torassa. Artèna kaulâ bân ajunan, sehat nèka è attassa dhunnya, karna orèng sè andi' sehat makè ta' andi' dhunnya èpasamporna, kèng orèng makè la andi' dhunnya mon ta' andi' sehat ta' kèra sampor. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ lambâ', ghulâ andi' kaka' è Jakarta. Kaka' ghulâ ngoca' sanèka, "Walau makan sederhana." Wahahaha. Onèng, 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 ghi. Kassa kaka', kèng laèn embu', laèn eppa'. Lha, kaka' ghulâ sè ngoca', "Walau makan sederhana, ikan asin sambel lala. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal istri punya tiga." Ngakopa'. Cangcè' lakè' cocok lagu rè. Asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya. Cihuy. Ta' langkong pamolè kadhâng, ko' dhâggi' capo' pegghel, rèng. Ta' pamolèaghi kadhâng. Ghi' atolè pentong bân rèya bi' ko' marè. Kaulâ tanya, sampèyan rajâ ta' rajâ nè'matta bi' Allah? Kèng sampèyan ta' kèra onèng jhâ' sampèyan nè'mat. Mon nè'mat nèka ta' èlang, ta' èpangghi nè'mat. Sampèyan mangkèn nèka ollè rejhekkè palèng tèngghi. Kèng bi' sampèyan ta' cerrè ghâressa mon ghi' mangkèn, sè èghâressa mon la tadâ'. Kaulâ bân sampèyan mangkèn sè èpèkkèr, "Enjâ' kakanan pas kèng korang ngaccèn, enjâ' pas kèng lèya' ghâllu." Ta' èghâressa jhâ' bahwa sehat ajunan nèka tamaso' nè'mat sè palèng rajâ. Baru èpangghi ghu'-lagghu' mon la sakè' ghighi. Mon la sakè' ghighi. Bâri'-bâri' lo' èghâressa bâdâ ponapa, kakanan tadâ' cocok kabbhi. Padahal kaulâ bân ajunan ghân sehat nèka asli nè'mat rajâ. Kèng ta' èghâressa nè'mat nèka mon ta' dâgghâ nè'mat nèka èlang. Kaulâ bân sampèyan mangkèn dâpa' toju', dâpa' toju', ta' asokkor ka Allah. Nèka sè èghâressa ghu'-lagghu' mon teppa'na dun-budun tello' kapan toju'na ghi' raghâ. Dhâddhi manossa nèka bânnè ghân rejhekkè sè nyama dhunnya, tapè ghân rejhekkè sè anyama sehat. Mon teppa'na sehat, samporna ta' samporna? Samporna ta' samporna? Èdu'aaghina mandhâr sehat, yâ. Sampèyan mandhâr ta' èteppa'na panyakèt. Sampèyan mandhâr lo' kè'-sakè'a. Ro-moro ètemmo matè. Hah? Berarti sakè'a ghâllu? Ah, bingung. Lah, mon ta' kè'-sakè' berarti langsung matè ghu'-lagghu', Pak. Dâ' remma, langsung matè apa sakè'a ghâllu? Sakè'a ghâllu. Adâ' endâ'? Hah? Abinèya? Sapa sè alakèya? Abinèya, abinèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makana sehat nèka luar biasa, hadirin. Makana asokkor sampèyan. Sampèyan nèka ollè nè'mat sè palèng rajâ. Kaulâ bân ajunan aromasa nè'mat nèka mon andi' sabâ. Kan sanèka orèng tor kadhâng. Andi' sepeda motor, padahal sè palèng rajâ nèka sehatta ajunan nèka, hadirin. Karna kalabân sehat nèka samporna kabbhi. Jelas, jelas. Orèng soghi nèka polè, Ka', bânnè èokor dâri bânnya'na dhunnyana, tapè èokor dâri bânnya'na sokkorra. Sampèyan makè andi' sepeda motor, paro. Kèng mon sampèyan asokkor, sampèyan bhâkal bhunga, sampèyan bhâkal tennang. Alhamdulillah, andi' sepeda motor, ya Allah, bâdâ kaparlowan bisa mangkat aghâr, bisa ghibâ lekkas, andi' sepeda motor. Makè andi' mobil, Ka', mon ghi' korang, nèka mèskèn. Makana èdhâbuwâghi sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, "Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Orèng sè ènyamaè soghi nèka bânnè orèng sè bânnya' dhunnyana, tapè atèna sè aromasa cokop, nèka soghi. Bi' Imam Ghazali èpadhâbuwâghi, "As-sa'adatu huna la hunak." Bhunga rè bâdâ è atè, bânnè bâdâ è sapèda. Mangkana ghulâ bân ajunan mon karo onto' bhunga ta' parlo sapèda. Tergantung asokkor è ka'dinto nèka bhâkal bhunga. Ghulâ serrèng acarèta sanèka, Ka'. Bahwa sokkor nèka makè dhiddhi' soghi. Orèng nèka mon korang makè bânnya' mèskèn. Ghulâ serrèng carèta sanèka. È Matèmor andi' sapè sèttong. Nèng ngèttong sapèna. Kèng ghâjâ' bhunga, "Ya Allah, alhamdulillah. Andi' sapè sèttong, ya Allah, dân ghulâ mon yang-sèyang ta' nganggur bisa ngarè'." Bâdâ kaparlowan mendadak, sapè kennèng jhuwâl. Nèng ngèttong sapèna bhunga, hadirin. Cè' sennengnga. È mabârâ'âng andi' sapè sanga'. Kèng sè andi' sapè sanga' ta' lem ngèddhâ tèdung, kèr-pèkkèran. Dâ' remma carana è Matèmor sapè sè sèttong èbelliyâ ma'lè èbâghi, sapèna dhibi' ma'lè ghenna' 10. Torè, ghulâ atanya, sè soghi napa sè andi' sapè sèttong, napa sè andi' sapè sanga'? Sèttong. Sè bhunga, sè andi' sapè sèttong, napa sè andi' sapè sanga'? Sè sèttong. Ghâjâ' bân jhâu kacè, ghâjâ' sèttong bân sanga'. Kèng mon teppa' nempattaghi atè, hadirin. Sè soghi, sè jembhâr, sè sèttong. Mon karo masalah èttong bân sanga ta' karo urusan jumlah, Ka'. Jhâ' manossa nèka padâ antara bânnya' bân dhiddhi' nèka padâ. Kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, coma urusan napso tong bân sanga nèka padâ. Empèyan andi' bherrâs 5 kilo bân andi' bherrâs 80 sak kan padâ, saarè pagghun tello pèrèng ngabi', kan? Napa bhidhâna? Ta' karo ca'na napso kodhu nya'-bânnya'an kadhibi'. Sampèyan andi' sepeda motor lèma' bân andi' sepeda motor sèttong, napa bhidhâna? Padâ ghân sèttong mon èangghuy, masa' polana andi' lèma' pas èrampèya bhâreng lèma' dhi'? Kan padâ sè andi' sepeda motor lèma' èangghuy sèttong, sè andi' sèttong èangghuy sèttong. Napa bhidhâna? Adâ' karo ca'na napso, hadirin. Yâ laèn mon soghi jhu kan romana rajâ, kamarra sanga'. Mon sè mèskèn, romana kènè', kamarra sèttong. Antara kamar sanga' bân kamar sèttong, mon asarèn pagghun sakamar sè èkennengngè. Masa' polana kamarra sanga' samalem ngallè sangang kalè, yâ? Torè. Jhâ' ngangghuy napso, ngangghuy akal. Dhâggi' ghu ta' èpangghi, bo. Ternyata kèng napso sè terro nya'-bânnya'na kadhibi', terro èkollèya kabbhi. Nèka karo ghân napso, hadirin. Ghân napso. Jelas, jelas. Bâdâ sè ngoca', "Iyâ laèn, jhâ' la soghi bân malarat bhâi kabâlâ padâ." Mon soghi jhu roko' Marlboro, Marlboro jhughân 42. Mon malarat jhu aroko' Opet, Opet ghân 9500. Toron. Toron, yâ. Jhâ' lo' toron, na. Arè ghi' ghetton, jhâ' mè' cè' ghântengnga mon disemma'a, yâ, kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Yâ laèn mon Marlboro ghân 42, mon Opet ghân 9500. Padâ, Ka', dâ' bhidhâna Opet bân Marlboro nèka. Karo kèng ca'na napso sè laèn. Ta' parcajâ, napa bhidhâna? Marlboro 42, panè somet dhâddhi kokos. Opet dhâddhi napa? Padâ, kan? Pas ajâwâb sampèyan, "Yâ lakar padâ dhâddhi kokos, kè. Kèng rassana laèn." Mon Marlboro jhu nyaman, mon Opet ta' nyaman. Saman-nyamanna roko' Marlboro, marè èkennyot èsemporraghi pagghun èbuwâng. Opet padâ. Masa' Marlboro polana ghân 42, polana rassana nyaman, marè èkennyot pas èkaèl. Ta' la padâ, ta' la padâ. Napa'na sè bhidhâ, Tor? Ta' karo ca'na napso. Mala mon sè nyama Marlboro nèka mon pas sambi èghibâ asapèdaan, Ka', èkennyot du kalè karè ghâbus. Opet ta' lowang, jhâng matè. Kènèng somet polè lem-malemma. Mangkana, okoranna nèko bânnè napso. Ghulâ enga' è Bhângkalan nèko bâdâ rèng towa ngoca' sanèka ghulâ. Iyâ, Cong. Manossa jiyâ mon ghi' sehat, bi' napso ètèng-bhântèngngaghi. Èkalanthang bi' napso. Kèr-pèkkèr bi' ghulâ ongghuwân. Ghulâ bân panèka mon ghi' sehat bi' napso nèka ètèng-bhântèngngaghi ongghu. Èngghi, kan? Lambâ' mon ghi' lo' andi' terro mellèya tana. Ghân tana bâ kèng ma'lè andi' dhi'-andi', kèng ma'lè andi' bâ'-sabâ'. Mampu mellè tana. Marè. Ya Allah, jhâ' bisa amajâgâ roma kèng ma'lè alaèn. Dinah makè ta' rajâ, sè pentèng kèng ta' katoro' mon ojhân. Mampu majâgâ roma, nyangghu marè. Ya Allah, jhâ' bisa amasang ghulâng kèng ma'lè cekcek ta' tamanco'. Bisa masang ghulâng. Ya Allah, jhâ' bisa angolè'èn kèng ma'lè mon nyandher ta' kotor tengnga. Mampu èpangolè'èn, nyangghu marè. Ya Allah, jhâ' bisa amasang keramik ngara kèng ma'lè mon abhâjâng ma'lè bersè. Mampu masang keramik, nyangghu marè. Ya Allah, jhâ' bisa amasang paghâr kèng olar lè ta' maso'. Mampu masang paghâr, nyangghu marè. Jhâ' bisa amasang paving, ya Allah, kèng mon ojhân lè ta' leddhuk. Romana marè, paving ghântheng, paghâr rapi. Orèngnga ngallè ka kobhurân. Nèka sè èkoca' lagi asik-asik mengejar dunia, eh, meninggal dunia. Pa' bur-lèburrâ nabâng dhunnya, adhingghâl. Wah, setengah jam. Apa, yu? Hah? Sè ambuwâ sapa? Cè' kèng ngabâlâ lè setengah jam, ayo apa ca'na sè è bâbâ, yu. Kaulâ makè è roma mon ta' dâgghâ èsoro toron, ta' toron, yu. Pangajiân! Sè ngampentong diko'aghi marèna, yâ. Ta' ghellâ' nè kènè' lo' tao kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sè palèng tennang nga' sampèyan nèka, Ka', pabânnya' sokkorra sampèyan mon èberri' sehat, ta' andi' panyakèt. Bânnya' è Jakarta nèka orèng soghi dhâddhi bos kèng panyakèddhâ gagal ginjal, kanker kronis, diabetes, usus buntu, paru-paru, liver. Kaulâ bân ajunan enten, hadirin, enjâ' la karta andi' pa-apa, kèng sehat. Coba, sè Jakarta ghi' buru kèjhâ' panyakèt, kanker kronis, diabetes, usus buntu, è kanto bâto potè lao', bâdâ orèng andi' panyakèt nyamana nga' ghi' buru, jâ. Adâ'. Jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Mangkana panyakèt sampèyan karo kèng tapegghâ. Seksek. Ghibâ ka bidan. Bidan rè kennengnganna rèng rembi', kan? Mon seksek jhâ' ghibâ ka bidan, tako' èpangandung sampèyan. Bidanna èkabâlâ, jhâ' aroko', tè. Mon seksek jhâ' aroko' sampèyan. Alhamdulillah, ambu ongghu sè ka bidan. Sè aroko', Pak. Ètanya'aghi ponakanna, "Bâkona aroko', tè?" "Iyâ, Cong, aroko' matè, lo' aroko' matè. Ango' aroko' sampè' matè." Enjâ' lo' tè matè. Makè ghibâ aroko', sè lo' aroko' ampo mangkat. Artèna ghulâ bân ajunan ghâni bherri' sehat nèka ampon rejhekkè sè palèng rajâ. Anyo'on ka Allah, karna makè bânnya' dhunnyana. Mon ta' andi' sehat, makè dhunnyana èpaghemmet untuk nyarè sehat. Belum tentu sehat ta' èkollè makè dhunnyana la tadâ', hadirin. Mangkana lambâ' bâdâ sèttong rajâ. Rajâ nèka soghi, binèna 100, ghâjâ' 100 binèna, Ka'. Yâ maklum jhâ' la orèng lambâ'. Binèna 100, soghi luar biasa. Kèng rajâ nèka bi' Allah èberri' panyakèt. Bânnè panyakèt sara nèka. Bânnè kanker, bânnè panyakèt sara. Napa panyakètta? Lo' nènga kento'. Panyakèt jhâmmang, Ka', lo' nènga, coma jhâ' la tèghâ 2 minggu, hadirin. Adâ' lèr-ghuludhârân bi' sè sakè' tabu'. Akento' lo' bisa. Akhèrra mengadakan sayembara pengumuman. Sapa sè bisa mabârâs panyakèt rajâ? Karna nèka la atamba-atamba ta' lem bârâs. Akhèrra mengadakan sayembara, barang siapa yang bisa menyembuhkan penyakit raja, raja tidak bisa kento', maka akan diberikan uang 1000 dinar. 1000 dinar, 1 dinar nèka 4 gram emas. 4 gram. Mon 1000 berarti 4000 gram. 4 kilo berarti, èberri'na emmas 4 kilo. Sèrè sè bisa nambâi èberri'na emmas 4 kilo jhâ' sakènga mangkèn. Sakilo napa? Sagram mangkèn sajuta. Berarti mon 4 kilo berarti 4 miliar. Mon èkabelli Alphard, ollè tello' nèka. Berarti mon pèssè samiliar la tello kardus, berarti 12 kardus pèssè, atosan kabbhi. Sapa sè bisa nambâi rajâ bisa mabârâs panyakèt kento', bhâkal èberri'na obâng atosan kabbhi 12 kardus. Wah, adâ' bâgiân ter-dokter èntar kabbhi. Kèng kasokanna Allah, makè sèttongnga dokter mè' bâdâ sè bisa nambâi. Din-budina pas bâdâ sèttong kèyaè, pas entar polana dokter adâ' bisa nambâi. "Rajâ, dân ghulâ insyaallah bisa nambâi sampèyan. Kèng dân ghulâ mon karo èberri'in pèssè 12 kardus nèka ghulâ ta' endâ'." "Mènta apa, kakè?" "Ghulâ mon bisa nambâi sampèyan, ghulâ mènta'a karaja'anna sampèyan nèka. Dhâddhi sampèyan dhâddhi rèng biyasa, ghulâ dhâddhiyâ rajâ." Pas ngoca' rajâna, "Ajâ kakè bânnè nambâ'âna, Cong, matè'na engko' kakè jiyâ." "Iyâ, yang kèyaè, iyâ, èngghi empon pola ta' kasokan, kèng ghulâ mènta'a karaja'anna sampèyan. Mon sampèyan bârâs ètambâi, ghulâ dhâddhiyâ rajâ, sampèyan dhâddhi rèng biyasa. Ta' kasokan, ta' napa. Iyâ, mon dâ' iyâ dinah, Cong. Ango'an ta' kento' aku dhâddhi rajâ tèmbhâng pas kakè, pas engko' ro dhâddhi rèng biyasa, kakè dhâddhi rajâ." Palèman kèyaè nèka. Sèng malemma, kè' tabu' dâteng sakèng alèr-ghuludhârân, hadirin. Pas èro konè'è, konè'è kèyaè, jhâ' konè'è. Dina-dina kor bârâs ko' dina, akento' ko'. Daripada engko' sakè', dina ko' dhâddhi rèng biyasa, konè'è kèyaè, konè'è. Konè'è sè kèyaè. Pas adhâbu kèyaè, "Pon la tambâi, tambâi, tambâi. Tèghâl ghulâ dhâddhi rèng biyasa kor bârâs. Maghi dhâddhi rajâ mon pas sakèng arè ta' ngèjhâ tèdung, tèghâl ghulâ dhâddhi rèng biyasa bhâi." Akhèrra kèyaè nèka pas mènta tempat untuk asolat. Solat kèyaè solat hajat. Sadhiyâ aèng kèyaè nèka. Èsabâ' è adâp. Amonajat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, aèng nèka èca'-maca'aghi ayat Al-Qur'an, èmaca'aghi ayat-ayat ruqyah. Marèna èbâca'aghi rèng-sabârâng, aèng nèka èsarèpo bi' kèyaè. Pas èbâghi ka rajâ, "Nèka ènom, Rajâ." Ènom bi' rajâ aèngnga. Bismillahirrahmanirrahim. Cè' lakar ghi' ta' ngènom sakalè, langsung èsoro ongghâ pan-dâpa'. Iyâ, ghi' ta' kalangghâ lè, langsung. Torè ongghâ langsung, langsung, langsung ghi' lo' èberri' aèng, ghi' lo' èberri' kaangka'. Alhamdulillah, dinna' èberri' kaangka', ghi' ngèbungkos, è bâdâ remma'a mon dâ' iyâ rè sè èkakana rè. Aghellâ' rèya nè'-kènè' kakè. Thok-thok sakalè bi' ko'. Ènom, hadirin. Ènom kabbhi, Rajâ. Nongghi, Kèyaè. Nèka polè, Rajâ. Ghi. Kakè mon thok-thok bi' ko' marè. Jhâ' ghellâ' èpakon kèyaè la tako' èkennèng bâlât. Sè manès nèka, Raja. Èngghi, kèyaè, ghi' bukka'a, kèyaè. Bismillahirrahmanirrahim. Arjhâng, Raja. Èngghi, kèyaè, jhâ' lo' èberri' sakalè bâ ghellâ', kèyaè, bhuru. Nèka polè. Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâgi entar arè, Ka', rè. Bu, teppa' karè ngapa, Ka'? Iyâ, ding kakè lèpat adâ' bhendhu kopina apa? Kasokanna Allah ketika marè ngènom rajâ nèka ghu ta' pas akento', hadirin, pas bârâs. Kalengngerra kèyaèna, Ka'. Jhâ' 2 bulân lo' akento' èkento'aghi sakalèyan. Jhâ' akotak tako' atellor, yu. Marè akento', bârâs, pon. Rajâ nèka akhirnya membuka baju kebesarannya, membuka mahkotanya, diserahkan kepada kiai. "Kiai, sesuai janji, dhigghân ghulâ dhâddhi orèng biyasa kor bârâs nga' nèka. Kèng ghu-lagghu mon ta' nèng kento' polè, bâdâ garansina la tambâi polè ghulâ nè. Nèka karaja'an dân ghulâ, karna ghu-lagghu mon sakè' polè, ghulâ ta' andi' karaja'an polè, karo nèka sè èbâghi mangkèn nè. Kèng tambâi polè, nèka baju kebesaran, pas èbukka' mahkotana. Dân ghulâ kalowara, sampèyan dhâddhi rajâ mangkèn, dân ghulâ dhâddhi orèng biyasa, sè pentèng ghulâ bârâs." Pas mèsem kèyaè. "Rajâ, enten ghulâ ta' endâ' ka karaja'anna sampèyan. Ampon angghuy polè nè." "Bâh, ca'èpon sampèyan ta' endâ' nambâi mon ta' dâgghâ' èberri' karaja'an?" "Bhunten, ghulâ kèng terro ngettessa ghân ka'emma sampèyan. Ghâbây napa karaja'anna sampèyan? Makè sampèyan andi' binè 100, makè dhunnyana sampèyan bânnya'. Ternyata karaja'anna sampèyan sè rajâ, binèna sampèyan sè 100, èbhândhingngaghi kento', ghi' larangan kento' sakalè. Karaja'anna sampèyan nè, lho, karaja'anna sampèyan nè, sè nya'-bânnya' nè binè 100, dhunnya sè bânnya'. Ternyata ètèmbhâng kento' ghi' larangan kento', Rajâ." Torè. Kemma larang dhunnya bân sehat. Ghulâ bân sampèyan sè èpèkkèr bâri'-bâri', mèkkèr dhunnya napa mèkkèr sehat? Dhunnya, sampè' sehat èkorbhânnaghi untuk ollè, padahal dhunnyana panèka ollè mon sampèyan ta' sehat, dhunnyana sampèyan èpanyarè sehat belum tentu cokop. Jâgâ bâdânna, Ka'. Jâgâ bâdânna. Jâgâ sehat. Nèka rezeki sè palèng tèngghi sè èparèngaghi Allah dâ' sampèyan. Pasadar jâ' sampèyan nèka nè'mat luar biasa. Dinah mon karo ta' andi' dhunnya jâ' kèr-pèkkèran. Karna mon sampèyan sehat makè dhunnya ta' andi' sampèyan tekka hajhât. Kakanan sampèyan nyaman kabbhi. Binèna sampèyan mè' polempo jâ. Polana sehat. Ghu-ghânggu ta' ambu sakalè jâ' nyaman kabbhi. Kèng mon sakè' binèna sampèyan, nangghing patabâr sè ngakan, apa ghun ta' endâ'? Coba mon binèna sampèyan sakè'. Ngakan apa, Lè'? Bakso, yâ? Enjâ'. Mi ayam? Kah, enjâ'. Nasè' campur, yâ? Enjâ'. Nasi padang? Enjâ'. Rawon? Enjâ'. Pecel, yâ? Iyâ. Nasè' pecel maksod. Lah, kan bâdâ nasè' pecel, kan? Èngghi. Aduh. Tok-tok sakalè bi' ko' kakè marèn. Bâkana ghin patabâr mon rajina sampèyan ta', èngghi kan? Èngghi. Mara, Lè', kakè la 2 arè ta' ngakan sakalè, Lè'. Ngakan apa, Po? Soto? Enjâ'. Rojhâk-rojhâk, yâ? Kah, enjâ'. Dhiddhi' bhâi, Lè', kor la bâdâ maso' dinah makè co'-konco'. Rojhâk. Lebbu. Kodhu pa' karè ngabâ dinna' rè pacè' sarana. Mangkana pon ghi' sehat bi' Allah, kaulâ bân ajunan kabbhi nyaman, hadirin. Syukuri sehat nèka. Syukuri. Mandhâr bi' Allah èparèngana sehat. Amin. Allahumma. Mandhâr bi' Allah èparèngana sehat. Amin. Mangkana sehat nèka samarèna aghâma. Sehat nèka samarèna aghâma. Coba tèngghu du'ana. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. Ma' Allah jhâ' du'a, yâ. Enthok-thok ongghu bi' ko' marèna. Sènga' mon ka qunut jhâ' otèyaghi dâ' iyâ. اللهم اهدنا فيمن هديت. Allah. Bahaya, rè, kan? Arè pola santrèna Panji Gumilang kaulâ. اللهم صل على محمد. Nèka bahaya, mbak, molèna ghuli ghini kan, aman, aman. Mon atokar satèya bânnya' sè lang-lang maju, mon kalowar jhâ' ngambâr. Mon dinna' kan lang-lang kan buli, iyâ, Ki. Pon, rezeki bâdâ bârâmpa? Empa'. Sè palèng mabâ? Dhunnya, pèssè. Nèka palèng mabâ nèka. Sè palèng tèngghi? Sehat. Hah? Anapa? Kento' èko. Kakè sè molèya apa engko' sè molèya? Kento' èko. Sè nomer sèttong dhunnya, sè nomer duwâ', oh, palang kakè. Bu, sapa sè ngonjhâng nèka, Ka'? Jhâ' berkati modern temma tuan rumah, ro. Jhâ' berkati, jhâ' berkati. Jhâ' berri' apa-apa, jhâ'. Ompo, rezeki sè nomer duwâ' kento' èko. Pon, sè nomer tello', lèkas marè. Sè nomer tello', dhâbuna Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Wa salahul abna," bân andi' ana' sè saè, andi' ana' sè ngartè èlmo aghâma, andi' ana' sè bisa ngajhi Al-Qur'an. Nèka. Nè, sè mangkèn èsalameddhi, nè. Afdalu darajatir rizqi, palèng utama rezeki sè èparèngaghi Allah dâ' kaulâ ajunan. Amin, kota. Cengngeng. Nah. Sampèyan mon è attas ngarajheng, dhi' sè è bâbâ aghuli lèka, Ka'. Ko' la tèghâ aghulubuk, tèghâ apellowan, pas è bâbâ malèca'. Wah, kakè jâ, Bu. Maksod tarèya, rè, amin, dâ' iyâ. Ko' dâ' iyâ, ko'. Sè palèng mabâ rezeki nèka sè palèng ngattas sè palèng utama napa rezekina? Sè palèng utama, sè palèng bhâghus, shalahul abna, na' poto sè bisa ngajhi Al-Qur'an. Mangkana mangkèn sè salameddhi nèka, nèka tamaso' rezeki sè lebbi utama dâri dhunnya, sè lebbi utama dâri sehat, andi' na' poto, na' poto auladan mubarakin, na' poto, na' poto sè ahli Al-Qur'an. Sip. Iyâ, dâ' iyâ, Ka'. Kan para' marè, yâ, mon la dâ' iyâ, rè. Anapa mè' ana', hadirin? Anapa mè' ana'? Nomer sèttong. Dhunnya nèka biyasana abhâreng napso. Èngghi? Orèng atokar bân tatangghâ marghâ dhunnya, bâdâ napa tadâ'? Ta' sarmo satarètanan marghâ dhunnya, bâdâ napa tadâ'? Dâgghâ ta' abhâjâng gara-gara ta' molè dâri sabâ, bâdâ napa tadâ'? Alhamdulillah, lengkap pangolaghân dinna' rè mara. Ètanya'aghi rèya bânnya', tanya'aghi rèya bânnya', tanya'aghi rèya bânnya'. Grosir berarti dinna'. Bânnè ècèran, langsung tembhungan berarti. Dhunnya nèka kan bânnya', bân tatangghâ dâgghâ amoso. Ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, ta' langkong mon tatangghâ sè nga' jhâ' korop dhunnya, la. Jhâ' sampè' ajhubâ'ân bân tatangghâ gara-gara dhunnya. Anapa? Dhunnya ta' èghibâ matè. Kèng mon tatangghâ nèka ta' kèra burung sè nampanè ghulâ bân sampèyan è lem kobhur ketika ghulâ bân sampèyan matè. Mangkana ghulâ bân sampèyan ka tatangghâ nèka jhâ' ngè'-sengngè'. Anapa sabâb? Mon tadâ' tatangghâ ghulâ bân sampèyan nèka ta' kèra odi', hadirin. Ghulâ bân sampèyan makè andi' tarètan, kèng mon tarètanna jhâu, andi' tarètan sampèyan, kèng tarètanna sampèyan bâdâ jhâu, bâdâ è ru-bâru. Andi' tatangghâ, lo' ala-bâlâ. Sampèyan mon kè' cèthak ta' kèra tarètan sè è ru-bâru sè berka' kaadâ', è jhâ' lao' jhâ-rajâ rowa sè entar kaadâ' ka ghulâ bân sampèyan. Bhender? Mangkana sènga' mon tatangghâ nèka sènga' jhâ' porop. Masalah kèng bâdâ kata'cocokan, ya biyasa jhâ' la rèng along-polong, hadirin, biyasa. Biyasa. Ca'na rèng lambâ' nèka kabingkar, mon la apolong tabing jhâ' atokar biyasa. Sè pentèng marè ta' nyaman pabeccè' polè. Mon bân tatangghâ nèka sènga' jhâ' sampè' bit-cabit. Ghulâ madâpa' makè pangajiyân sè adâ'na ghellâ'. Sè palèng bhughâng ca'na ghulâ mon pas atokar marghâna pèlèyan. Marghâna presiden atokar, marghâna caleg atokar bân tatangghâ. Padahal kapan dhâddhi sampèyan sakè', billahi caleg bân presidenna ta' nyandhâ' ka sampèyan, tatangghâ sè ètokar jhuwa sè entar dâ'-adâ'. Èngghi napa èngghi? Bân polè makè caleg dhâddhiyâ sè èdukung bi' sampèyan, makè presiden dhâddhiyâ, sampèyan ta' kèra aobâ lakona, pagghun sè alandhu' pagghun alandhu', sè adhâghâng pagghun adhâghâng. Mè' padâ atokar bân tatangghâ marghâna presiden, jhâ' rèng ta' kennal. Èyatorè pèlè, èyatorè pasemangat, èyatorè bhidhâ pèlèyan, kèng jhâ' atokar bân tatangghâ ghârâ-ghârâ pèlèyan. Adâ' faidana ghulâ bân sampèyan. Tatangghâna nèka sè bhâkal entar dâ'-adâ' mon sakè', mon matè, billahi tatangghâna sè ngallaghi lobâng bân kobhurân. Presidenna haram ta' kèra tao, ta' kèra ngèdhing berta nèka jhâ' sampèyan matè. Jelas? Karna bânnya' è Bhângkalan sè atokar marghâna presiden, marghâna caleg rè-bârèng. Bânnya' sè atokar è Bhângkalan. Mon è kanto lo' ngoca'a, Ka', polana kabhârrâ sara'an. Èngghi la sabiyasa, jhâ' karo èberri' kaos pas atokar bân tatangghâ. Èngghi. La soddhu' sampèyan, pola jhâ' ngorèng anu. La iyâ, Ka', na. Padâ ètanya'aghi, "Mèlè sapa, Ka'?" "Iyâ, noro'a kèyaè, cong, jhâ' engko' rèng bhudhu, pola jhâ' kèyaè mèra, ko' mèra, jhâ' kèyaè biru, ko' biru." "Maksodda, Ka'?" "Iyâ, sè mèra atosan, sè biru èket." Anapa ma' na' poto, hadirin? Dhunnya ternyata bisa dhâddhi lan-jhâlân calaka, bhender. Ma' ghi' bisa lebbi utama bân sehat. Sehat nèka coma ghi' odi' ghulâ bân sampèyan. Mon matè ta' èkaparlo sehat. Ghâbây napa sehat mon la matè? Ta' karo mangkèn sè parlo sehat. Kèng mon sè duwâ' nèka nè. Ani. Nèka dhâri odi' sampè' matè, sampè' ka akhèrat, dhâddhi lan-jhâlân salamet, na' poto sè apal Al-Qur'an nèka, hadirin. Na' poto sè ahli Qur'an. Orèng sè ahli maca Qur'an nèka budiyân, ta' osa ka akhèrat, è lem kobhur bhâdhânna ta' kèra lotho', ta' èkakan ola'. Amin. Allahumma. Mon pottra nèka ahli ngajhi Al-Qur'an, ta' osa ka akhèrat, Ka', è dhunnya bhâ ghulâ bân sampèyan poko' bân senneng. Èngghi napa èngghi? Sampèyan pasa'an molè dâri masjid marè tarawih, ana'na cèccèr è masjid, sampèyan ko'-roko'an è langghâr, kèng ana'na èkèdhing berta ngajhi è masjid. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من الظالمين. Pottrana èkèdhing berta ngajhi sanèka è masjid, sampèyan kèng dhung-tèdhungan, ghi' lo' sèdhâ sampèyan, kèng pottrana èkèdhing ngajhi nga' nèka. Bhunga napa ta' bhunga? Ghi' lo' matè, Ka', ghi' lo' matè. Ghi' odi' sampèyan. Kèng pottrana pènter ngajhi, ghi' odi' la jembhâr. Padahal ghânjhârânna mangkèn ghi' lo' èkaparlo. Pas dâ' remma matè ghânjhârânna Qur'an nèka dâpa' dhâddhi lan-jhâlân salamet. Ghânjhârânna ghi' lo' afaèda, kèng èkèdhing ngajhi tok nèka la bhunga. Sabhâligghâ, mon pas ana'na sampèyan ta' onèng ngajhi, pas adârusan, sampèyan molè pas èkèdhing berta ghâ' jhâlâghâ'ân. Pas ngala' lagu Cèna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lagu Cèna rè, Ka'. Bismillahirrahmanirrahim. Rèng lèbât nyambit. Hayya. Walladzina kafaru, kafaru wa kadzabu bi Bi abi, bi abi. Sè nètènè nyambit, bâdhu bân Qur'an la cocok. Empèyan, empèyan bâgi kilo matè, tatalghâ' kan è bengkona kan. Ya Allah, sè mangajhi kok dâ' ghunana bâri'-bâri', dâ' kalèn pa-apa na'-kana' pas ngajhi neng ngajhi. Kilo matè. Napa-napa polè, pas sèdhâ hadirin, pas èentarè ka kobhurân. Pokok bân senneng. Anapa? Karna ghânjhârânna Qur'an sè èbâca èhadiya'aghi ka rèng towa sè matè. Rèng matè nèka makè calaka, mon èteppa'è ghânjhârânna Qur'an nèko ta' pas salamet. Mangkana ghulâ bân ajunan èntarè rèng sèdhâ bângaseppo nèka èntarè. Nyerasè ka kobhurân. Dâpa' ka kobhurân rowa ngolok salam, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Mon apal, mon ta' apal ta' osa aca' Arab, tako' teppa' ka duwâ'na pètra sè èbâca. Langsung, "Assalamualaikum, Timis Nari, assalamualaikum, Timis Naji." Rèng matè nèka ajâwâb. Mon èoloki salam nèka rèng matè ajâwâb, kèng ghulâ bân sampèyan ta' ngèdhing. Ya ontong ta' ngèdhing, mon pas ngèdhing cècèr makè sandhâlla. "Assalamualaikum ya dar." "Waalaikum." Ajâwâb rèng matè nèka. Terros, marè toju' ka kobhurân, sanèka sampèyan. Al-Fatihatu ila hadratin. Ta' onèng ca' Arab, ta' osa ca' Arab. Fatihah èkèrèmmaghina ka Kanjeng Nabi, bân èkèrèmmaghina ka bapa' sè bâdâ è dâlem tana. Al-Fatihah. Marè maca Fatihah, pas maca Qur'an. Ta' ngèbâ Qur'an, jhâ' mangkèn bâdâ HP. Maca dâri HP. Kor orèngnga sè maca. Kèng mon HP-na sè ngajhi ta' ollè ghânjhârân. Ya, Pa', lagi dingngaghi, ko' ngajhi dhibi' lo' tao. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Jhâ' ngepang. Nyaman kèya tanganna. Ajhâng malaèkat jhâ' enthok-thok kacèthak jiyâ bânnè ana' kakè jiyâ. Ta' marghâna kakè jiyâ karo aghâbây ana' lo' mangajhi ana'. Jum'at partama èmaca'aghi Yasin è HP-na, teppa' ka sorat Yasin. Jum'at polè ana' nyalase, ngajhi dhibi' lo' tao HP-na polè sè èpangajhi. Mèttè'a Yasin teppa' ka Yelsa, pas laèn monyèna, "Aku suka disco. Aku suka Jaipong-pong." Èterrossaghi bi' ana'na, "Emma' dhâddhi gandruwo, embu' dhâddhi jhârângkong." Mandhâr sè kaduwâ nèka. Ya Allah, Kladiza Evalina Ramadhani, mandhâr terrosa istiqomah ngajhi Qur'an. Amin. Nèka polè, lè. Mandhâr semangat ngajhi Qur'an. Bârâ' du'aaghi mandhâr ta' karo bisa ngajhi, mandhâr bisa ngapallaghi Qur'an. Mandhâr apal Al-Qur'an. Amin. Karna orèng apal Qur'an nèko budiyân bhâkal ngèbâ rèng towana ka sowarghâna Allah. Mangkana mon bisa terrossaghi nèka. Ngajhi la saè, ngajhi la lancar. Pas sambi ngapallaghi juz amma. Molaè juz amma dhâggi' apal, sabâ' ka pondhuk-pondhuk tahfidz saè. Sabâ' pangapallaghi ro' kanto padâ. Ngapallaghi Qur'an nèka lo' kodhu sabâ' ka pondhuk. Makè kanto ta' mondhuk sambi ngapallaghi. Ollè 10 juz, ghibâ ka pondhuk sè bâdâ apal Qur'anna, tashihaghi, sanèka carana. Dhâddhi nèka palaè pangapallagina Qur'an. Tèghâl. Ta' osa, masè mondhughâ è dinna' tadâ' bhârengnga ko' tang ana'. Ta' nyaman. Tèghâl pangapallaghi kanto padâ. Jâgâ pangapallaghi Qur'an è kanto. Karna orèng nè mon ngapal Qur'an, hadirin, sè partama, orèng mon apal Qur'an nèka sè partama, ta' kèra ahli ma'siyat. Anapa? Karna orèng mon apal Qur'an ka'dinto, mon sampè' alako ma'siyat, Qur'an nèka bhâkal èlang. Mangkana sè èjâgâ partama, orèng sè ngapal Qur'an nèka pastè ma'siyat. Orèng sè apal Qur'an ta' kèra along-polongan bân rèng lakè'. Orèng sè apal Qur'an ta' kèra wa-duwâ'ân bân rèng lakè', karna Qur'anna pagghun èlang. Jelas, jelas. Sè nomer duwâ', mon apal Qur'an nèka pastè ahli ngajhi, kodhu moroja'ah. Mon ta' moroja'ah, Qur'anna padâ èlang. Mangkana mangkèn neng kadhibi' kassa mon bi'-kebbi'ân kassa ngajhi. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. Polana ta' kèra bu-ambu sanèka. Mangkana, bing-bing, sareng rèng seppona. Ma'lè sambi ngapallaghi Qur'an. Mandhâr èpadhâddhiyâ na'-kana' sè apal Al-Qur'an sè duwâ' nèka. Terakhir, marempa, mayu pas molè. Hah? Tangè? Maghrib tangè. Èpasampè'a maghrib ghulâ. Bu, mon sampè' maghrib monjhâng diesel bhâi, Bu. Makè sampè' Isya lo' kèra matè kor bâdâ solar jhuwa. Ghulâ nèka dhiyân ghi' buru, Ka'. Moncè'. Ghi' moncè' ngallè kanto. Marè dhi kanto marè maghrib. Ngallè dhâggi' napa karu-bâru sanèka. Bâdâ Isya, bâdâ polè. Bânnè kèng ta' lesso-lesso kèng jâ-kajâ kong ghi' bâdâ sè ngonjhâng. Lan ri'-bâri' ngadâ' ngonjhâng nga'-nganga'an ghulâ. Ca' ghellâ'. Nèka dâpa' ka roma kèdhi' pol 3, ghulâ lagghu ghi' lagghu mangkat polè. Nèka dâpa' pol 3 ka roma nè ghi' tong-ontongan, mon pas ana' ngèdhing ta' mèlo kambung ko'. Apa cè' hahaha mara pèkkèrraghi mon dhiyâ tho' bilâ tang ana' sè andi' alè' rè mon. Pon. Rezeki sè palèng mabâ, dhunnya. Sè palèng tèngghi, sè nomer tello', ana' nèka sè palèng utama. Sè nomer empa', dhâbuna Asy-Syaikh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Wa ridha Rabbil alamin, fahuwa tamamu darajati rizqi." Ollè ridhona Allah nèka termaso' palèng sampornana rezeki kaulâ ajunan. Ollè ridhona Allah. Anapa ma' ridhona Allah nèka rezeki palèng samporna? Orèng nèka mon ollè ridhona Allah, napa-napa ollè maso' sowarghâ. Makè maso' naraka mon ollè ridhona Allah ta' kèra panas. Ghulâ bân ajunan maso' naraka, mon ollè ridhona Allah ta' kèra panas makè naraka. Sampèyan toman mèreng kabhâr ghi, è naraka nèka bâdâ olar untuk nyèksa kaulâ ajunan, bâdâ ghâ'-sangghâr, bâdâ kalajengking untuk nyengnga' kaulâ ajunan ketika maso' naraka. È naraka nèka bâdâ olar, bâdâ ghâ'-sangghâr, bâdâ kalajengking. Toman mèreng ghi. Sampèyan toman mèkkèr, iyâ mon è naraka bâdâ olar, olar ta' kèra nanca', kan aghâlubuk kèya padâ panas. Bhunten, olar è naraka nèka lo' panas, hadirin. Kalajengking è naraka nèka lo' panas. Ghâ'-sangghâr è naraka nèka lo' panas. Ma' ta' panas jhâ' bâdâ è naraka. Karna olar, ghâ'-sangghâr, kalajengking nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân dhendhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maso' naraka, Ka', mon ollè ridhona Allah, ta' panas. Nabi Ibrahim èobbhâr ollè ridhona Allah, ghumigil. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Kalowar dâri apoy, ghumigil Nabi Ibrahim. Mangkana pola bâdâ sè nyama Ibrahim, oddhiyaghi marèna. Pola cèlèker. Pramèla ka'dinto, samoghâ'â ghulâ bân ajunan sè empa' nèka èparèngana kabbhi, ghi. Sampèyan mandhâr èparèngè dhunnya sè bânnya', sè halal, sè barokah. Sampèyan mandhâr èparèngè sehat sè samporna untuk ibadah dâ' Allah. Sampèyan mandhâr èparèngè na' poto solihin bân solihat. Bân sampèyan mandhâr bi' Allah èparèngana karidhoan dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Dhâddhi, ghulâ kala' maloros karna orèng bânnya' nyangka, tor kadhâng rezeki nèka nyangghu pèssè malolo, nyangghu sepeda motor malolo. Mala tor kadhâng mon bâdâ na'-kana' ambu mondhuk alako pas soghi, pas andi' mobil. Orèng pas ngoca', "Lah, mon anu jhâ' ollè barokana pondhuk." Ma' ètemmo, juwa andi' motor, mon jhâ' ollè barokah. Soghi nèka bânnè barokah, andi' mobil nèka bânnè barokah. Mon soghi nèka èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuwi kennèng bâlâ, iyâ. Barokah nèka napa? Ziyadatu khairin minallah, tamba'an bhâghus dâri Allah. Nèka nyamana barokah. Mon sè soghi pas jân lambâ', la, berarti soghi ngèbâ barokah. Karna barokah nèka jân bhâghus. Mon sè andi' mobil sajân ta' èman, berarti nèka barokah, mellè mobil tello', kèng ka tatangghâ èkabâlâ. Para tarètan è compo' mobil ghulâ tello', tako' bâdâ tatangghâ bhuto konè'è. Tako' bâdâ tarètan sakè', angghuy. Ta' kèra èangghuy abhâreng tello' mobil dhi' ghulâ. Napa-napa polè sèyang, makè malem jâgâi, konè'è angghuy. Pola bâdâ tatangghâ sakè' aparèksa'a ka Karang Manjangan Sorbhâjâ, ngèbâ mobil ghulâ. Daripada sampèyan nyalter ka Sorbhâjâ sajuta, daripada sampèyan nyèwa ka Sorbhâjâ sajuta, ngèbâ dhi' ghulâ 50. Mènta sè gratis. Mènta sè gratis, ngèbâ katèl ro, Ka'. Ajo gratis rèng ta' lowang bensin jhuwa. Wah. Pon, sè empa' mandhâr èkolèya kabbhi. Tuan rumah sè abâdâ'aghi acara bânnya' biaya sè èpakalowar, mandhâr èghântèna bi' Allah kalabân ghântè sè langkong samporna. Sè èto'aghi duwâ' mangkèn sè èmantènè, mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhiyâ na' poto solihin solihat sè mabhunga ka rèng seppona è dhunnya kantos ka akhèrat. Bânnè coma ahli ngajhi Al-Qur'an, èdu'aaghina mandhâr apal Qur'an. Ajunan sè nèkkanè hajhâddhâ tuan rumah, sampè' mangkèn molaè ghellâ' ta' aghuliyân, sè tè'-dântè' ta' lem dâteng atolè, kemma, kemma, kemma kan sanèka. Nèka dâteng pas apidato, mon pas abit nèka ghulâ èghighiri dhiyâ. Ghulâ makè apidato sampè' maghrib, sampèyan ta' kèra molè, ta' ènggi, Ka'? Ta' kèra molè, kan todus sè nèntènga berkat bi'-dhibi'ân sampèyan. La pas apidato sampè' morèd sampèyan pagghun sanèka è bâbâna. Kèng pandâ pa' ka bengkona ghulâ èpèsowè bi' sampèyan. Colo'na Kholil cè' lanjhângnga èko. Arapa, Ka'? Billahi tengnga potongnga sadhântèng. Dhâddhi, saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Samoghâ'â sanaos sampèyan ghâjâ' bâdâ'â manfaatta. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. اللهم اجعل كلادزا إفالينا رمضاني، اللهم اجعلها ولدة صالحة، واجعلها حافظة لكلامك الكريم. اللهم اجعل محمد ولدان فهري جنيدي، اللهم اجعله ولدا صالحا، واجعله من أهل القرآن، واجعله حافظا لكلامك المكنون برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bu, nyo'on sapora'aghi. Lè', maju pola atokar. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.